les chaînes invisibles. Clara avait connu l'amour, ou du moins ce qu'elle pensait être l'amour. 2 mariages, 2 échecs cuisants. Le premier l'avait laissée avec un cœur en miettes et une enfant à élever seule. Le second, plus sournois, avait grignoté son estime de soi, la plongeant dans une amertume silencieuse. À chaque rupture, Clara s'était juré qu'elle ne se laisserait plus jamais trahir. Mais les blessures mal cicatrisées étaient devenues des cicatrices invisibles, profondément ancrées dans son âme. Elle avait 2 filles, Sarah et Léa, 2 jeunes femmes pétillantes et pleines d'espoir. Pourtant, dès qu'un homme entrait dans leur vie, Clara devenait méfiante, voire hostile. Elle lançait des remarques acides, semait des doutes, et leur répétait qu'aucun homme ne méritait leur confiance. « Méfie-toi, il finira par te décevoir, sois toujours prête à le mettre à la porte, on ne sait jamais, leur disait-elle. Avec ses amies femmes, c'était le même schéma. Clara était la première à détecter une faille chez leur partenaire. « Tu devrais partir avant qu'il ne te quitte », conseillait-elle souvent. Et, étrangement, ces paroles semaient la discorde, jusqu'à provoquer des ruptures. Pour Clara, ce comportement semblait naturel. Elle pensait qu'elle protégeait les autres des mêmes erreurs qu'elle avait commises. Mais à force de briser les unions autour d'elle, Clara s'était isolée, ne gardant que peu d'amis proches. Ses filles, fatiguées de ses critiques incessantes, prenaient de plus en plus leur distance. Un jour, lors d'un déjeuner tendu avec Sarah, Clara s'emporta. « Pourquoi tu restes avec lui? Tu vois bien qu'il n'est pas fiable. »« Maman, tu ne vois pas ce que tu fais ?» répondit Sarah avec colère. « Tu passes ton temps à saboter les couples des autres, parce que tu es incapable de faire la paix avec ton passé. » Clara resta sans voix. Les mots de Sarah résonnèrent en elle comme un écho douloureux. Était-il possible qu'elle projette ses propres peurs et frustrations sur les autres? Quelques jours plus tard, une amie de longue date, Monique, vint lui rendre visite. Monique, connue pour son franc-parler, avait toujours su voir au-delà des apparences. « Clara, tu as déjà remarqué que chaque fois qu'une femme autour de toi traverse une difficulté dans son couple, tu réagis comme si c'était ton histoire qui se répétait ?» Clara fronça les sourcils. « Je veux juste les aider à ne pas souffrir comme moi. » « Ou peut-être que tu cherches inconsciemment à rejouer tes ruptures, » répondit Monique doucement. « Comme si tu essayais de revivre ces échecs, mais avec un autre dénouement. Tu veux qu'elle fasse ce que tu aurais aimé faire. Mais ce n'est pas ta vie, Clara. Ce ne sont pas tes combats. » Ces paroles furent un choc. Clara réalisa que, depuis toutes ces années, elle avait été guidée par une vengeance inconsciente, un besoin insatiable de contrôler ce qu'elle n'avait pas pu contrôler dans son propre passé. Clara décida de consulter un thérapeute. Les séances furent douloureuses, mais libératrices. Elle comprit que ses blessures non réglées avaient dicté ses actions. Qu'en détruisant les unions des autres, elle tentait de donner un sens à ses propres échecs. Elle apprit aussi à se pardonner, à accepter que ses mariages ratés ne définissaient pas sa valeur en tant que femme. Elle décida d'apprendre à être une mère et une amie plus présente, sans jugement ni contrôle. Quelques mois plus tard, Clara se retrouva à discuter avec Léa, sa cadette, qui venait de se fiancer. Pour la première fois, Clara se contenta de sourire. « Il a l'air de vraiment t'aimer, » dit-elle simplement. « Je te souhaite le bonheur que je n'ai pas su trouver. » Cette phrase, empreinte d'une sincérité nouvelle, marqua un tournant. Clara avait enfin compris qu'elle n'avait pas besoin de réparer son passé à travers les vies des autres. Elle pouvait simplement être là, aimante et bienveillante, en laissant à chacun le droit de vivre ses propres expériences. Et pour la première fois depuis des années, Clara sentit une paix intérieure, qu'elle croyait perdue à jamais. Gratitude.